liak-liak nih. Apa mangku? Ini orang. Eh, orang tuanya, orang tuanya. Kangen aku sama kamu. Ternyata suksma niki pasukan titiang. 5 tahun nggak ketemu ya. Terakhir waktu Gunung Agung kan meletus kan. Luar biasa. Dija ngalih Calonarang lewat Semidang. Uling kelod di Nagi bemu stop, stop, Pak. Dan bangké. Masalahnya penuh jalannya. Mati gén ngerepotin. Saringan hidup. Tapi seken nak mati bani ngerepotin karena Semidang bangké ke jalan kelibian. Zaman jani niki luar biasa. Yadnya Agung ring Kahyangan Petulu niki top, pokoknya luar biasa. Semua tepuk tangan untuk semeton titiang di sini. Ampura, belakang tiangé. Majalan uling joh, parkir joh, penuh. Karena pikir paling jam 1 mara pesu, jam tengah roras mara majalan. Parkir sih. Kéné antusias semetoné sareng sami, ajak mabalih, airing nonton, bareng-bareng ngrastiti, gumanti jagat Bali sida kerta lan rahayu. Ini ajak mendoakan. Ané mabalih ada, ané ngrekam ada, ané ngisiang lima ada, ané sing nepuk pementasan ada, ada masih mabalih nak mabalih. Di belakang ini. Jit timpalé depuk. Oh, nak kalangan ampun linggah niki semetoné pén ngelinggah. Tuh luar biasa. Kalau panak jani ajak mabalih Calonarang sing ngopi. Panak jani panak milenial. Nanangné bondres, panaké ajak mabalih Calonarang yuk. Di mana? Dulu. Ada apa di sana? Ya, paling rangda lah. Dah biasa rangda, nggak ada liak ya. Ada tapi nggak kelihatan. Udah ya nggak kelihatan, ngapain tonton gitu. Realita apa lagi berpikir? Kesiap-kesiap bener. Ah, kalau yén jani ngajak anak cerik-cerik jani nak kéweh ngomong. Iraga anggona bahan. Nanangné lah orang mati pang nyidang ijin di sekolah. Masih masuk dia kagak? Ya. Makanya bapak udah bilang ada kematian. Oh, tuh guru ci teko. Sembunyi, Pak. Jadi bapak harus sembunyi. Awaknya bapak jago. Nah, nah, bapak yang tak bilang mati. Nah, nah, ini yang mau merasa. Eh, cai lah, kayak tuang bener-bener. Cai itu macam-macam ya, nak tua, nak tua, ngunci alasan. Cai nyidang gedé moné nying nanang, yén sing ada nanang ngabas Jepangé pidan. Sing ngabas Jepang, maksudnya ngabas Jepang di pagoan itu. Yén sing ada nanang ngabas Jepangé pidan, dong cai ngamah jukut Jepang kan di jani kan dong. Makanya raga niki nak kéweh hidup di Bali, yén orang répot nak répot, yén orang aluh nak aluh, yén orang gampang nak gampang. Inilah Bali yang unik dan klasik yang harus kita jaga. Raga lekad di Bali yén sing raga madasar nak kéweh moto. Makanya ada di jani-jani wénten sesolahan Ida Betara Napak Pertiwi makejang raga ngelah sulur, makejang raga ngelah dasar. So, betén tanah, seduur langit. Mesti ngundang ya. Pesan Bu wénten pengundangan. Lengkap tuh watangan. Wah. Ané ngatahan ajak 3 tali ya. Ané pikir saya ané seduri itu. Nyén ya ada anu. Ané ajak 100 jelas ngatang bangké mesti wong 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 begajur. Ané ben 3 tali ini. Nyén ya ada anu. Makanya ben minjep di budalé nuduk sandal pegat-pegat di rumah. Oh, biasa asal musuh Calonarang pakaian liak sandal pakaian sandal bak. Anu saling jukjak, oh, liak sandal jekjek, liak sandal jekjek, liu lah ini liak jekjek sandal. Ini unik nih, makanya semua niki tiang pang ada ajak, mana jelakon nyaman jange bel. Gua lama gak ketemu sama lu, lu makin keren aja. Ya. Eh, nggih. Sehat? Encing lancar? Nah, maunya bakal takonnya biar sing kenal takonnya. Nggih, tadi bungut ayo balik. Udah napi dulu? Sehat? Yang niki? Betul nggih? Nggih. Oh, megamel aja bungut tuh balik lu. Kunci sini, Bang. Hah? Kunci. Apa? Kunci. Kunci sini, Bang. Bel. Dab-dabang, dab-dabang, ipat, belku. Yén dia moné-moné kadi rasa. Serem guminé nu merdu sulingé. Sekenang magamel dengepot, magamel sekenang. Tuh, Bang Uyak nomor 1. Kéngkén tadi dia. Mas Wan. Eh, Waji itu lah, guys. Oh, ke Bali, jak ke luar negeri. Ajak ke luar negeri, siapa nih ajak? Itu aja. Swasta. Iya, ragané seneng ke luar negeri kan, yang ini ajak ke Ceko. Ceko dija? Si Ceko Maria. Punya apa itu? Cikal ajak ke Bebalak. Iya lah. Judi tuh muslim masih di Bali. Bakal lagi macam-macam, luar biasa. Hebat. Moné lingah gumi ini di Petulu, tapi tetap padat. Kenapa? Antusias masyarakat Petulu yang luar biasa. Bukan hanya Petulu, kan? Ayo. Seluruh Bali hadir. Seluruh Bali, bakal dija cing alih. Watang nintang nyetop jalan. Ini kan kompak. Masa stop jalan? Jalannya pun ngoyong oleh bidan, masa stop? Sing. Au. Nyetop montor ada, untuk ada nyetop jalan, memangnya jalanan yang lewat. Makanya itu dini hebat, dija cing alih tengok, tengok. Tengok misi mabelok jadi coy. Bidan yang main ada seret, jadi mabelok. Punya pandang mesti main malu seret. Baru. Kéné meja pandangnya pot gitu, walu neto. Kita langsung masuk ulang sesuai aplikasi ya. Belok kanan, belok kiri, 50 meter ketemu rangda. Tapi luar biasa. Suksma niki semeton Petulu luar biasa. Ini dawan ini penabuh apa nih? Ini ada penabuh sancita karma pala. Nabuh, penabuh jaruh. Iya, tuh. Pengosekan. Pengosekan. Sekan. Pengosekan, muti penabuh tamu. Nah, uli di Kupang, takon. Ya. Eh, penabuh dari pengosekan. Pengosekan tuh, ubah-ubah sih ada gumi naik. Itu pelatihnya ada Aji Elit. Apa? Dewa Elit. Dewa Elit. Dari uli Kupang gitu. Dewa Elit, Dewa Brete, gitu. Jauh sih begitu. Dewa Brete, Dewa Elit. Sesepuh, sesepuh nih macam-macam. Jadi dia jangan penabuh ini bandot-bandot nih. Oh, jangan. Ah, kalau Langsung ngaba kéné tuh, balé-balé lengkap tuh. Sing balé-balé apa? Oh, ini misi melu tumpang telu. Wéh, awak di sini awak apa? Tidak ada nih. Apa tuh nih? Apa tuh? Sing awak di mesti nak melihatnya mau kali gedé ini. Sama aja awak ada apa tuh? Sing dawang. Sing dawang ci apa? Apa ada tuh? Apa ada tuh? Hah? Bungsil lah. Awak bangsil apa bungsil? Kadéna belog gitu ya. Ora bungsil, bungsil pada nyuh tuh. Adi pada nyuh. Di pada nyuh pada bungsil ya. Cucun kuud. Awak. Anak nyuh pujer ya. Iya. Au. Pada dangsil, pada wajib dangsil. Apa tawang ci? Dalam agama banyak simbol-simbol yang kita tidak pernah ketahui. Makanya pelajaran masih dari mau. Ini dari dangsil, tawang ci apa, apa dan tawang ci? Nih, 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 gedé, nih, tawang ci. Oh, setawang ci. Coba, nabi di kau. Coba ada nih, tukang petak. Oh. Apa? Awang. Penyejak Bagio Purwokerti. Apa karena mesti penyejak? Tadi penyejak. Sama takon. Uji sing ngawang. Penyejak, ada angkala ada ini penyejak penekak. Oh, penyejak. Penyejak. Yen bah, penyejak berarti kan bah. Dija jadi nemu penyejak bah. Buktiné kaya ada bambang, ada bang sing bah. Makanya teka kéné penyejak. Aduh, di pura nyawa nih, penyejak dija, penyejak dija, tuh apa? Wah, ini. Eh, bodoh. Wah, itu nih. Makanya ada penyejak, ada di kemudian Bagio Purwokerti, angkal dingin nemu yadnya nih, bukti nemu yadnya. gedé iki. Nah, luh ngonyang masaat penyanyi. Prabu dia ngonyang masaat. Ujung macan liu, biar ada cenik masaat masih sirah. Ulian yadnya. Buruh. Bumi Covid mayadnya dini hebat tuh. Iya, hebat bumi Petulu, coy. Kain kedis tidak menghasilkan. Cuma tidak menghasilkan. Tidak. Sing ngidang, né ci takut ini, yang misal minyak ci liwat ci, itu tuh ci dan cicing mau cocok. Nyak ci gedong sih. Sing. Wah, lobo ci. Ya, lobo. Indian ci ngamah no. Sama takon, ya, ci buk dan cicing tuh nyak ci gedong. Nyak. Nah, Cina gedong. Pas ngopi. Udah kai dong. Wah, ini ngajak ke ini. Silakan, Pak DWL aja. Makanya kita pelajaran mencinta agama, apa nak cinta agama? Ini tawang dia apa adané? Kemudian nih, apa adané, bagia pula kerti. Ini bagia pula kerti, ada artinya bagia pula kerti, bagia kebahagiaan pula tanam kerti kok gitu. Adi misi nusuk-nusuk ban keris. Iya, nusuk ban keris, keris itu adalah simbol dari sebuah kebesian yang kemudian kita wujudkan sehingga bagia itu dengan dirian. Oh, bagia gitu. Itu tuh. Yang mesti itu. Dia sih gedé. Eh, pojok hilang. Ijo ban keris simbol kebesian. Kenapa nak nuwek ban? Apa nak ngono? Keris kayu tuh bocil, besi. Kenapa? Besi simbol kebesian. Besi itu adalah sebuah dari bo dan si. Bo? Bo dan ini sudah. Si. Si itu dia. Sudah dia. Nah, pokoknya macam ini Bayu pengenah, Bok. Ini beda nak komplain di medsos, nah, sekarang ngemang pemahaman. Ini jadi bagia pula kerti. Kenapa misi nuwek? Kenapa ada bagia pula kerti? Karena itu simbol ané madan kebahagiaan, pula nanem tanem tuh kerti. Ini kan benar, Jang. Cara benar, Jang, kalau ini ngujang misi nebak. Ini nebak tuh mengingatkan. Ini coba ci yang bengong, coba ci bengong. Lah, kamu ci bengong, Ji. Heh. Kleng. Kleng orang jadi. Aduh, kéto ci kan ingat ci jajak ya, jajak jelema dini kéto ci. Oh, gitu. Oh, ingetang. Ingetang. Nak nuwek, kéngkén nak nuwek. Nuwek kéngkén. Nuwek apa tuak? Tuak. Inti. Awak ci tuak kono inti, tuak tuh memunyahkan. Mas, iku tuak, Mas. Sampeyan mboten ngertos tuak kalau tuak ya. Tuak iku sing nebak, tuak iku sing nginum. Sing iku tuwek. Tuak itu apa? Tuak itu inti. Inti. Apa krana keris? Apa keris? Krana lanying? Adi keris lanying. Tajam si macat maka simbol ketajaman pikiran, makanya pang nyak luwung bagia, pang nyak seken bagia, keris-keris pinaka Sang Hyang Pasupati, pang mapasupati bagia kelawan kula kertine, matanem tuwuh, bin slediban, pang ngidang iraga nanem tuwuh, bin. Bas mudah, ajin bagia cici selaé. Slediban. Apa dong? Bin makarya, yang beda tiban, bin boleh mai. Ini boleh. Si mai jatuh, udah kontong mah tadi watangan. Bangsa. Habis tiban apa kayaknya? Sang lali mau ke Batu Yang gitu. Mangku tompel wénten. Buka sing mesti ngigel nih. Hah? Bukan lain-lain ngigel begitu. Iseng cang buat bukan ke Batu Yang. Mangku tompel wénten ya kau. Kau raka deh. Balik ada fotoan gitu. Maksudnya? Si Budi Kemulan. Eh, bangsa. Ya, apa gedé tuh, eh? Maluan, saya karuan, nyuhu ulung maluan balik ke bungsil, eh. Bisa masih poh, eh. Si poh nih. Ada punya poh di samping. Oh. Makanya hidup, apa rahasia hidup tidak pernah diketahui oleh manusia. Apa? Ada yang mana tetelu, Haji. Tetelu, eh? Lahir, jodoh, kematian. Nyén orang lahir sing kita tentukan. Iya, sing kita tentukan. Baik, saya bukti jadi nyén yang kita tentukan. Kalian baik, kebayang 1 M. Bukti nang nyidang sesar. Sesar, kan? Nyidang menentukan kelahiran, nyidang lahirnya. Detik nih, kan? Dija sing nyidang menentukan. Cicing ilmu udah besuk. Ini sing udah besuk nih. Gumi gerubuk. Bener, gumi gerubuk nggak menentukan kelahiran. Makanya mati. Ini mati. Ini sing hidup. Eh, dia udah ngelawan. Gus tuh cocok sing ngaraga motor. Ada juga. Silap. Silap, iya. Ini orang. Nah, rasanya silap, iya, silap. Pasti orang ki. Iya. Karena ada naik ya. Makanya silap. Kenapa bisa mati? Kenapa? Karena suka sing hidup. Iya. Iya, ulung cang. Tuh, adané anu tenuak, tuh, anu. Tenuak, tuh. Lan kejut namanya itu, lan. Adéng-adéng, naik. Ulung nyerot. Ah? Bener nyerot. Tapi pedalem dia nyacang ngomong dia, ragané nak ngomong. Hah? Ragané né ulung, ragané pedalem yang bos. Sing ragané. Ané ngolah ragané. Saya baru nepuk, ah. Hah? Bener né ulung, ragané aja ngomong. Sing ragané. Né bener mesti nawang pemaham kehidupan. Suka yén anak suka. Kangenin yén anak sedih, eda ngagu. Yén nak suling nah. Jak montong ngoyong masa besik sing sing kumis ké tebal to. Suling, Ben. Aji, Déwa Bujana, silakan dulu. Suka yén anak suka. Eh, ya, bara. Eh, to bengi palu to. Dia suling. Terus sing dia suling. Permisi suling to, kula sing upin né. Permisi suling. Kenapa upin sing upin né? Kenapa? Karena Ipin sing milu. Apa hubungan Ipin? Mana Ipin sing milu, makanya sing upin nah. Coba Upin ada kan Upin Ipin. Suka yén anak suka sakit bungut aé, ati dadi ati ipone gede. Ané nyuling nyén. Ané nyuling nyén, ané nyuling nyén. Mun adi ci komplain. Gending lah timpang suling apa namanya? Sing karuan gending. Ini sing karuan. Bonyo nama gending ada aja, Pak, di. Ini gending apa nih? Pupuh dané mula suling mula timpalé. Ah, dia bocah. Wah, itu enggak. Pupuh apa suling timpalé? Apa? Enggak tahu. Oh, pupuh. Pupuh. Pupuh apa, Rai? Pupuh. Apa, Rai? Pupuh. Apa lagi? Pupuh. Apa pupuh? Udah pupuh orang itu. Ada orang pupuhnya? Ci, busan. Sing ada lah, apa, Ci. Apa orang bisa? Bubuh. Tuh, kan, kalau aja juga mau bejak. Ci, kalau menengah nih. Adi cang orang di lemah. Apa lagi urusan? Nak cing orang. Apa orang, Jang? Lu jangan kalau nak yang orang bubuh. Kenapa jadi dalam ya, bubuh? Kan cing orang yang saja. Oke, kunci deh. Adi cang pelit aku nih. Awak. Cing menengah. Eh, suling, suling. Bubuh jangan suling, cing menengah. Sebenarnya bubuh. Kenapa bubuh bisa menengah? Tapi bener, bubuh. Kan cang orang dengar lagi, boy. Adi suling itu sing pupuh yang cuma cangé. Apa? Minyak, air, kemarin suling. Tadi gitu? Minyak, penyulingan minyak, penyulingan air. Sing ada penyulingan. Dia zaman. Cang. Eh, kalau tadi ngalih. Suka yén anak suka. Eh, kari mangké penabung-penabung ini. Ané bero-bero kéné kari. Man sing ke luar negeri. Boleh. Kenapa ke luar negeri? Kenapa? Kan ini sing ajak ke. Suka yén anak suka. Ah, eh, Ji, Ji, kumisé kekéné malu kepinjam, ada terbang sulit. Penyakit. Béjang nyuling niki. Jangan kepinjam. Ada aja senawang. Inggih. Kenapa mesti terus gitu? Cuma ada teras siring. Teras siring. Nah, mau kumis nak simbol berwibawa. Ada kita orang je. Berwibawa itu simbol basa. Inggih, inggih. Makanya yén nak ngomong dua berwibawa. Berwibawa. Mabasa bisa. Bisa. Karena kumis itu simbol basa. Ayo simbol basa. Coba tuh nyium omah gudang basa. Nya, ya, nya. Oh, ya, kumis sium kan? Apa kok? Ini ada sium kan gudang. Menetes gini sekali. Ngomong. Ada. Ah, sama gede. Suka ya, nah, suka. Boleh, boleh. Suka yén anak suka. Udah ngapa suling di atepang ini? Kangenin yén anak sedih. Suling yén ya. Oh. Ada. Indonesia Raya. Ngaku mapan sujatinnya raga duwé. Sing mula stres. Demen yén ba ada tepuk nyama demen, raga bareng ngrasan demen. Yén ada tepuk nyama sedih, da raga kedih, lan kangenin, kaangenin, sayangan, patut raga perhatian. Da raga dadi jelema ngaku mara marasa bisa, ngaku raga dadi jelema. Mapan apa sujatiné raga tunggil, dia raga tunggal. Jadi tunggal. Bénané ci nepuk nak ulung, dadi ci bisa makesiab. Mara cara mara, bluk, raga, aduh, aduh. Ah, ada nak ulung, aduh, Déwa Ratunya ibu-ibu men. Aduh, aduh, panak dia, panak dia, panak saya, panak dia, oi. Déwa Ratu to semeton Déwa Raya. Makesiab maksudnya. Makanya ditu buktiné manusa to sujatiné tunggal. Jadi tunggal orang. Ya, dadi besik. Wasudewa Kutumbakam, kita adalah saudara. Oh iya, saudara tuh kemudian ci dengkak dengkik. Maksudnya? Kemudian ci oleh cang ijit cang amah. Wih, saudara, yén ci bang amah jit, temen. Cang, Bang. Jit apa? Jit jajong, jit temen kita. Jit jajong, jit jajong, jit panci, bukan, temen. Yang ci gedé, dong, nah. Yang ci gedé apa sih? Ci buat orang jit jajong kan, nak selek apa sih? Dia mau bilang apa pesan banyak. Ci udah pesu. Karena cang pesu. Pesu, ada gamelan nih. Oh, ini gamelan apa? Iya, ada gamelan igal nih, boy. Itu gamelan mana? Nah, cang, Pak, ini kan gong, Pak. Cang sing gamelan. Cang kalau gong ini cang siapa nih, nah? Ya kan? Cang ulung. Bukan ulung. Aduh. Cang, orin ini aja coba ulung ini, orin cang paling enak. Nah. Nah, cang ulung jangan. Siap, siap, siap. Siap, siap. Kok siap? Mana ulang, ulang? Oh, kau jatuh. Sekali ini anak Sebotolnya anak melek. Yang sing melek berarti sing sebot. Apa sujatinya? Nggih. Nggih, kawan, kamu dulu. Dengan juga igal. Hah? Yang muda nangis aja, yang lidian kepala napi kelas kumisnya. Mau jepit. Ayo, ini dia udah dari segi kemarin. Mapinaweg titiang, ring Ida Dané, sang sané ngamedalang suaran gamelan. Ibu Kunti. Ibu macang ada masabut putih, Ibu Kunti. Asal putih, kukut, kuntilanak. Makin nyata, makin nyata. Makin sekamar. Ah, masih belum. Udah, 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 udah. Nen. Ah, di dia udah sering segegong. Ngeru, ngeru. Ingat. Lu sini sih. Oh, berarti sih ada beli. Saya, saya. Beli sih ada, yang ada kan lemo kadi belum sini ada beli, oh, ya. Saya, ada ya, ada ya. Ada yang ngomong, belum sih, berarti sih ada beli. Saya, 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 saya. Ingat. Ini belum sih, dia ada sampai. Ada beli di sini, Kak. Oh, beli sini, Kak. Hau. Itu jangan kita merasa. Duduk enak itu nih, dulu. Mana sedekah saya? Julung sadi nih. Iya, belum. Eh, oyong malu, oyong malu. Oyong. Ini udah mulai. Kuning. Nah, mulai, Bang. Ah, tenang. Hop, hop, hop. Iki macam ring pergina tabuh. Itu adalah musik ensemble. Apa? Musik si sambal tuh lalah, ya. Musik apa lagi? Musik si sambal. Apa? Musik si sambal, lalah. Nah, nah, nah. Ayo. Ngedabdabang, ngedabdabang ngesungin. Ngertiin yang bakti. Ini cara gondok apa begini? Ini tema kuning tabuh sarap. Dengan tema Sarap Kejepit. Enggak masuk jauh. Udah kayak parah aja. Enggak masuk jauh. Cecek. Cecek, kecek. Cecek, kecek. Siapa coba? Diri. Siapa? Cang ijo mencelep. Coba. Tokol. Coba. Oh, gitu. Coba. Oh, nah, gitu. Nah, becik Cina mau coba. Coba. Apa nih? Ini kopi malu. Sing nawang kesekian. Iya, gitu, gitu, dah, salah satu gini. Apa? Gini. Apa gini? Nyai Nyoman Dompiling mengawan. Jadi, jadi, jadi. Usah gending melah saja. Oh, iya, ora kok misi nganggo tawa-tawa belah. Cai Tompel dong inget anti suba mawinten. Ané jani Nyoman Tompel. Dija ada bungut lingkah, kedasé kopar. Kopar, kopar. Dija ada Misi. Batis keselem, Ji. Cerujuan. Cerujuan, wah, bunganya kuning sut. Imahnya putih, batis keselem. Sing nak kaos kaki ini mula selem tuh. Kok kaos kaki? Kaos kaki. Lo, lo. Bisa ya ngomong. Itu. Oh, karaoke lagi. Jangan dulu karaoke. Oh, orang kata karaoke, karaoke gitu. Bapak anak lagi ke kafe karaoke. Ada nyonyo apa nih, bawa ke dalam. Mau balap, mau aja. Gini, sing nyangap, mau. Mah. Mah. Oh. Oh. Celuluk stroke. Ini caranya. Tibah bungutnya. Celuluk tapel batu nih. Belah yuk. Mau belah tuh makan mau tengah. Hei! Ini no, Pak Ci. Nyai celuluk dong dingin, bunyi cicak. Nah, ini sih bisa goyang. Gending. Anak ngudiang nyai dini rapat-rapat. Dore, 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 dore. Sedere, sepak, diam, sepak, sepak. Ngoyong malu. Adi bungutnya pungpung dulu aja ngoyong. Di tengahnya pungpung. Adi dia tawuran bungutnya. Ibah sekali, ibah bungutnya. Mana sedro? Saya nembok bungut dulu, terus bungut cia. Itu ke samping, ibah. Dia baru bungut, kan, mau digawe. Mana tuh menyerupai tuh. Coba soleh tuh. Itu. Hei! Lekas gini udah deh. Nyén sujatin kita. Nyén lah sana lem kutang nih. Halo. Celuluk ngaba sandal. Gaya bolon boy. Hei, nyén ini. Makanya minum OBH Kombiplas. Agak nang rame ini, coba saya rame tuni pesen tok terapi. Eh, nyén ini. Nyén sujatine mai. Siapa kang dasa namantu menawa ini begitu? Nah, coba. Nyén adane uling dija. Menengku, menengku. Tomé aja dapat celuluk, gayane luwung iki, Kang. Ini celuluk lu pun wani. Ada apa saut masih? Eh! Nyén. Ngomong dia celuluk bahasa Kawi, nah. Woi, aku ada tanya lawan kita dulu. Sang apa dasa nama? Ring endi panegaran tu? Apa nimitaning ada? Hah? Apa aja pernah saut? Apa itu sing ngerti? Eh, ulang sih ujian. Dulu, nama kamu siapa? Kamu dari mana? Kok sampai datang ke sini mau jadi liak-liak apa nah gimana? Nang saut nih. Komen ada celuluk, ada gini, Ji. Lu korot bungut nanti. Mau kotek bungut nih, jak mikir. Isi pedakon ya serem. Tuhan, Nyai Sumamang. Lagi mau harus tekan stroke. Tadi Nyai Sumamang sih, ya. Tekan satu lagi Nyai Sumamang. Ya, kita dasar aja. Awak nih satpolnya rangda Jero Agung. Aduh, Sumamang. Tadi Sumamang. Ini Jero Agung. Sekarang lu. Lu. Ini mulai. Sekarang. Sekarang lu. Siangnya ulang lu. Jero Agung. Belum buat lima aja. Masih sepuh. Lebihan vaksin ke sana. Nih, nih, nih. Murid. Nyén, nyén, ngomong, boy. Ngomong, boy. Mati lu, boy, di nai. Aku biasa mati yang lihat, nih. Apa mangku? Iya, Mang. Orang tuanya, orang tuanya. Wis kakak. Kak Regi. Tidak ada maksud. Tadi pawang celuluk. Tidak ada maksud saya untuk membunuh Bapak. Nyén, nyén, ini. Sekali mau ngomong. Sisian Rangda. Rangdané Jero Agung. Jero Agung ini tersinggung, Jero Agung tadi ini. Nah, dija panegara sebenarnya. Ada lihat kesasar sampai ini. Aduh. Nih. Mas, sing kéné sing kéto. Yén suba sisian Rangda Jero Agung, nak ngudiang udah mai jak. Nyén kalalih. Nyén kalih, kalih. Anu nyén kalalih. Nyén ka. Apa? Jagat di dija maksudnya. Jagat di dija, jagat di dija. Ulung ini. Né pang tawang ki pang dadi kesiman yén mula dot, mula keuwuh kudu kesiman. Lah cuma jeneng cara nyai, alih leluwih kan, kuren mai. Né tompel aja sengap, amat. Oh, biji pertanyaan nih. Nah, aja, nah, aja kan jangan hidup. Siang, kita, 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 wah. Enggak, setuju. Good, good, itu. Pada kita jadi kan, oke. Jadi kena awak engkén. Langsung mulai apa kecak-cak cang malu. Kamu ya awak cang milu sih. Yén dot mulih, pang selamat. Kepuaya laku. Yén kadén selamat, kepuaya laku. Dot sanging dot nanti lebih lengah, yén dot rayu, pang idang yang ngomong sih tanda Jero Agung, pang urip mai lantas. Oh, mulih. Orin gurun nyi mai. Mulih ke jagat Mima, orin gurun nyi mai. Ngalih panugrahan ditu. Orin san gurun nyi mai, pang nawang suka yén aneh. Ada, kebén tuh. Lekat sing inget, sing inget. Adan gumi mesti tawang. Pang sing percuma banyak kesimané ngajak liak, golek-golek dan belek. Orin gurun nyi malu neh. Yang ngutus murid pang nawang dija gumi nyén kematian. Pang bener, pang masulur pejalan pengliaknya. Ini gizi masih kini bedik. Jadi pang nyak cakupan gigi. Pang nyak enggak bedik. Nah, coba. Anggota-anggota mendingo pang nyak mencaplok. Bulan ini kene. Yang nyi dot selamat melaik nih. Yang saya kena mati. Mati aja jadi ini. Iya. Oh, lawah. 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 Iya. Lawan. Set. Satu, dua, tiga, kita naik. Cek, cek. Nah, coba kawan, nah. Coba, coba, nah. Hai. Satu, dua, tiga, naik. Kurang ajar, kurang ajar. Coba lihat jangan jenik dong. Apa jangan nakal, jangan udah sih. Anda lebih baik diam. Ini, ini, orang ni guru ni. Waké ngantiang guru ni ini. Lalu aja masaut, jadi kelore. Seluruh apa nih? Apa? Kéné-kéné kan? Kena sakit chikungunya tuh. Ya. Dia buang sampah sembarangan. Nih, celuluk sing sadar kebersihan nih. Eh, jadi gini. Liu sajan ba liak sing nawang unduk pesu. Nah. Nyepan sing liu nyama sing anu menawa. Mun kéné carané. Ini tadi lah. Lho, bendésa tangkil ané ada dini, pinaka pengulu di désa. Baiklah, jalan. Kaki poléng siman. Saja, baiklah. Saja.